Peb suav dlawg ntshaw chaw nyob tau. I don't think we are supposed to sit in the front, but oh well. Kuv yog Num Vaj Tsab, yog ib tug txwj laug los yog thawj txwj laug rau pawg ntseeg Vaj Xoom Hmoob Alliance Church. Sawv cev ntawm peb pawg ntseeg, sawv cev ntawm tsev xyom cuab, tag kis no sawv ntxuv zoo sab txais tog peb cov kwv tij, peb cov phooj ywg, peb cov nruab ze tsis hais tias nyob dleb nyob ze tag nrho rau tag kis no sawv ntxuv. Peb yeej paub lawm tias tag kis no sawv ntxuv yog peb tuaj nyob rau lub chav tsev no, nws yog ib qho kev kws nyuaj sab. Peb tuaj ua ke tag kis no sawv ntxuv yog peb tuaj ua ib teg dlej teg num kws pub rua kev txog tswv choj pub lub cuab lub yig. Tag kis no peb tuaj sib sau ua ke, peb tuaj pum ntsej pum muag yog lug ntawm txuj kev tu sab kws peb muaj ib tug zoo tswv cuab yog nam tswv choj nws tau tso peb tseg lawm, los yog ib tug zoo puj zoo nam nws tau tso peb tseg. Peb tag kis no sawv ntxuv peb tuaj ua ke yog peb tuaj celebrate, yog peb ua kev ncu txug nws lub neej kws nws tau lug nrug peb nyob. Es zoo sab ntsib peb txhua txhua tug, zoo sab txais tog peb txhua txhua tug rau tag kis no sawv ntxuv. Yeej paub tias hnub no yog ib hnub Saturday, peb muaj dlej muaj num ua, tab sis yog lug ntawm mej txuj kev hlub, lug ntawm txuj kev kws mej tuaj txhawb peb dlaag peb zug, mej qee puas zog mej lub sij hawm, qee puas zog mej lub caij lub nyoog, npaaj mej lub cuab lub yig tag kis no sawv ntxuv tuaj txhawb peb lub dlaag lub zug rau lub sij hawm kws peb nyob rua txuj kev tsaus ntuj quas nti. Nyob rua ntawm kuv sab xis nuav yog kev txuag Tooj Kub, nws yog ib tug txwj laug hab nws yog thawj xyom cuab rua teg dlej teg num tag kis nuav, lug nrug rua yawm, los yog kev txwj laug tswv choj, nws lub cuab lub yig, tej txheeb ze, tej muam tej nug, txhua leej txhua tug kws nyob rua ntawm sab xis ntawm nuav. Nyob rua ntawm sab laug nuav yog peb lub rooj tsaav xwm kws yog xib fwb Vam Suav kws yog ib tug xib fwb kws nyob rua peb pawg ntseeg dlhau hov lawm. Next rua xib fwb nuav yog xib fwb Doctor Npuag Xwm Lis tuaj Fresno, California tuaj, nws tuaj txhawb peb tag kis nuav ib yaam nkaus. Moog rua kev txwj laug Nom Kim yog ib tug txwj laug rua huv pawg ntseeg, kev txwj laug Xeev Ntxawg Xyooj dlhau ntawm hov yog kev txwj laug Nom Kim, moog rua kev txwj laug Npoo Ncaas hab Nam Jerry Xyooj. Peb yog lub rooj tsaav xwm nyob rua pawg ntseeg, peb yuav ua dlej ua num nrug rua ntawm tsev xyom cuab, thawj xyom cuab, peb yuav ua dlej ua num rua tag kis nuav sawv ntxuv. Yog has tas peb muaj kev question peb yuav xav noog los peb, mej txhua leej txhua tug lug cuag peb ib leej ib tug twg los yeej tau ib yaam nkaus. Nyob rua ntawm sab xis nuav yog tsev xyom cuab, tag kis nuav peb tuaj ua ke yog peb tuaj lug ntawm txuj kev hlub, peb tuaj lug ntawm txuj kev kws peb hlub tsev xyom cuab, peb hlub txhua leej txhua tug, peb qee peb lub sij hawm tuaj txhawb peb lub dlaag lub zug. Ib lus rua tsev xyom cuab le nuav, tej dlej num nuav ces nws yog tej yaam kws peb tsi xaav raug rua ib leej tug twg, tej kev nyuaj sab ntxhuv plawv nuav yeej tsi xaav kom raug rua ib leej tug twg, vim yog txuj kev nyuaj sab txuj kev quaj ntsuag. Tab sis txawm le caag los peb suav dlawg tuaj ua ke tag kis sawv ntxuv lawm, peb yuav tuaj ua dlej ua num txhawb mej lub dlaag lub zug, peb yuav tuaj ua dlej ua num pub rua mej. Es txawm ua le kws peb Moob ib txwm has lawm, mej quaj ib qho los tseg ib qho, nyuaj sab ib qho los tseg ib qho rua peb cov phooj cov ywg kws hnub nuav tuaj ua ke nuav. Es hnub nuav peb tuaj ua ke yog peb tuaj hlub mej, hnub nuav peb tuaj ua ke lawm yog peb nqa peb lub kws so tuaj so peb lub kua muag. Peb tuaj ua ke tag kis nuav lawm yog peb coj peb lub xub pwg tuaj rua mej rest, tuaj rua mej qhov chaw su. Es tag kis nuav peb tuaj yog peb tuaj lug ntawm txuj kev hlub. Es qhov le nuav rua mej suav dlawg paub lawm hov. Ib qho ntxiv rua peb teg dlej teg num rua lub weekend nuav, ces ib qho kws nws, peb lub rooj tsaav xwm, peb tau pum zoo has tas cov dlej cov num nuav ces ca peb ua le kws peb ib txwm ua xwb. Kev dlej kev cawv tau hov ces peb yuav tsi pub muaj. Thov zaam txim rua suav dlawg ib qho yog qhov hov. Dlhau hov lawm ces peb qha ib qho rua peb paub le nuav tias nyob rua sab laug ntawm nuav ces yog cov hoob nab, nyob rua sab xis ntawm nuav ces chaw noj chaw haus, hab thov caw peb cov phooj ywg zoo suav dlawg mej moog muab breakfast noj, breakfast, snack, snack ces nws muaj order rua tod le ces peb tshaib thaum twg los peb moog muab snack noj. Ces zoo sab txais tos peb sawv dlawg li nuav, es lub sij hawm nuav ces kuv muab tso rua xib fwb Lug. Ces lub hauv no ces kuv muab tso rua thawj xyom cuab le kev txuj tuaj kub lug hov peb lug tag ces xib fwb koj lug thov Vaajtswv rua peb tso tag kis no sawv ntxov. Ntawm no cov kws mej tuaj kev dleb tuaj mej tsi paub kuv, kuv lub npe hu ua Tooj Kub, kuv yog xeem Xyooj, kuv yog ib tug tub rua ntawm peb nam lossis yog peb puj hov ntawm no hab. Kuv xaav, kuv yog ib tug txwj laug nyob rua huv Pawg Ntseeg, tab sis kuv yog tug kws lug sawv cev rua ntawm tsev tuab neeg ntsuag kws tau txais txuj kev txom nyem sab ntsws hov ntawm no, es peb sib paab dlha dlej dlha num ua ke. Es yog has tas tej yaam twg kws mej muaj tej lub suggestion tej yaam kev nws nuav txim khu le caag los mej lug ntsib kuv tau, peb sib tham, yaam twg tsim nyog peb ua los peb yuav ua moog qhov zoo pub rua peb nam lub nws nuav cawv xeeb hov ntawm nuav xwb. Ib qho kuv xaav muab kev nqua hu rua peb cov kev neej kev tsaav rua Pawg Ntseeg kws nyob huv peb lub zej lub zog. Kuv xaav kom mej cim cov kws lug sawv rua saab xis hov ntawm nuav, cov kws sawv rua saab xis ntawm nuav yog muaj nam dlaab txiv dlaab, muaj nws nuav cov tub cov kiv, muaj cov nws nuav viv ncaug, muaj cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob rua saab nuav. Es lub weekend hov ntawm nuav muaj ib lu lug zoo kws peb yuav has tau txhawb puab lub dlaag lub zug, muaj ib lu lug zoo kws peb yuav has tau rua kom puab zoo sab. Kuv xaav has tas qhov ntawd yog ib yaam kws zoo rua peb ua, es kuv has nws nuav muaj ib lu lug nqua hu le nuav rua nws nuav peb suav dlawg xwb. Es nws nuav tso lub sij hawm nuav rua xib fwb. Kuv has peb lus hab. Nyob rua huv peb lub church huv nuav, Owasso Hmoob Alliance, peb muaj ib qho policy nyob rua huv nuav tas lub nuav yog lub tsev quaj ntsuag. Mas yog le peb txhad le muaj qhov policy tas peb tuaj hlub tug Tswv Cuab kws tau ncaim peb moog lawm xwb. Yog le txhad le txwv tsi pub haus dlej haus cawv, twv txaj yuam pov, haus yeeb haus tshuaj, los yog tuaj tsij nuj tsij nqe nyob rua huv lub tsev nyuaj sab no. Peb kuj muaj ib qho policy tas kom tsi pub muaj kev kws has khib has khaum nyob rua lub tsev no hab. Ces yog le ntawd has peb lus paub rua peb cov ua phooj ua ywg, cov ntseeg, cov neej cov tsaav, peb cov guest kws tuaj rua huv nuav. Es peb tuaj no ces peb tuaj honor, peb tuaj saib, peb tuaj hlub tug kws peb hlub peb tshua, tug kws tau ncaim peb moog lawm xwb. Nuav tsi yog ib lub tsev kws peb yuav tuaj ua plaub ua ntug. Es xaav qha rua peb cov ntseeg, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug paub. Es kuv ntxiv peb lus le nuav rua thawj txwj laug cov lus xwb. Es peb yuav thov Vajtswv qheb rua peb tej dlej num kws peb yuav ua ncu txug ntawm kws txwj Tswv Choj lub neej le ob peb nub xyoo nuav, peb suav dlawg koom sa. Vajtswv, peb txaav lug cuag koj lug ntawm txuj kev tu sab. Peb tau lose ib tug tswv cuab zoo rua huv lub nplaj teb nuav, tab sis mas nyob rua saum qaum ntuj koj tau txais koj tus ntxhais lug nyob qhov chaw tau zoo. Es Vajtswv, peb lug nyob ua ke rua huv lub chav tsev huv nuav, lub tsev quaj ntsuag nuav. Peb yog noob neej ces peb tseem yuav celebrate nwg lub life, kws koj pub nwg lug ua peb tug ua puj, koj pub nwg lug ua peb leej nam, koj pub Nplas Yaj lug ua peb tug muam, koj pub nwg lug ua peb tug grandma, lug ua peb tug tswv cuab nyob ib ntus tuaj tuaj lug lub nplaj teb no. Es peb lug nyob huv nuav ob peb nub xyoo nuav peb yuav lug celebrate nwg lub neej Vajtswv. Es peb muab peb txuj hauv kev nuav fij cob cog rua koj. Vajtswv, thov koj protect peb txhua leej txhua tug, thov koj coj peb txuj hauv kev hab. Es txhua yaam kws peb ua nuav Vajtswv peb muab fij cob cog rua ntawm koj. Es thov koj txwv tsi pub muaj tej kev phem txwv tsis pub muaj tej kev kws yuav lug taab kaum peb qhov life celebration rua koj tug ntxhais Plas Yaj no. Pib tam sim nuav moog txug rua nub kws peb coj nwg moog rua nwg qhov chaw kws Vaajtswv koj tau npaaj tseg ca rua nwg. Es yog tuav koj lub npe ntab tej kev tsis zoo, tej kev kws ntxeev ntxag, tej kev kws ua khib ua nkhaus, es thov koj txwv tej nuav kuas tsis txhob muaj ib qho dlaab tsi kuas peb celebrate nwg lub life nuav moog tau rua qhov zoo xwb Vaajtswv yog le. Peb cov kws tuaj rua huv nuav, peb txhad le muab txuj hau kev nuav fij cob coj rua ntawm Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Ntsuj Plig tus dlawb huv lub npe. Amees.